pernah dapat pesanan dari musola nggak, Mbak? Benar, Musola. pesanan dari musola. Maksudnya musola apa? Beli nih astaga ke 5. Kok bisa ada echonya gitu? Oh, yang belakang nggak denger jadi. Berarti astaga 5 jadi. Bang, astaga ke 5-nya nya 1 tuh. Respect. Ini mah nggak perlu pakai mic lagi. Mbak pernah dipesan, maksudnya apa ya? Iya juga ya. Maksud abangnya Emang dia apa ngomong gitu ya? nggak sih?